India Red Cross Society atom heme jangre atom aphan pak thongke pekarom keron. Nilitum Sorkar ingi longlote inglong aso phan anke voreng ang hoi pipon et popusi APHLC pen pangdakmo. Jambeli NGO atumben kiso kacholong lok rimsika lektepia phan kirabdam. Kardom pini prantam bertalong penili sami jilihan sepi non arjik tha bertang ton pen. India Red Cross Society hidi sajir aruatum methang asai hemalong bang pharo ke tham suse heme jangre lapen kiduk ke lagarat atum aphan pe karom kasu lapen phole ke ronamai kapadolong Karbenglong Autonomous Council CM tuliram rong hangta chitongdun. Red Cross Society Laki Sominder angkang pi pregjam adat pi along kedo asonsi India adat pi arlo pregjam state lapen district along satami aro arin dolo lason thak si Karbenglong district arlo along ta penang an ahawar along ki India Red Cross Society aro arin sengpontang lo Karbenglong arlo pregjam ahawar along Red Cross Society aro ke sengpon ason thak si diphu hidisajir along ta aro sengdon si corona awar akramisek radatum kisong ahot ason akera pipajer don lo Corona awar esek kirab nang jiason kapacitang uni kido an amu pini kiron kapapleng japhanpura hidi sajir India Red Cross Society asa hemalong hemi jangre atum aphan kirab ki piamai long Karbenglong Autonomous Council CM aphan kachopha ateng chitongdung long Maya long Karbenglong Autonomous Council CM tuliram longhang arideng pensi bang pharo ke tham kiduk kila karat atum aphan pe karom rondun Kiduk ke lagarat atum aphan Sorkar pen kirap kapal etong thekthia prang satami India Red Cross Society atumke anengkan wangta tongsakot pen kenang sot ahormu akerap pidun bom bang bom si pini arnianta ki ongdung kiduk ke lagarat atum aphan dording phophe anke cherap chetodun no Kiron ke bakamai long hidi sajir aru India Red Cross Society Working President Surja Rong Pharpen Kongchun bang Borsing Phangchotum Kideng Ponamai long Man Peng Pen MP Horen Singh B MSC Ramsing Timong Assam State India Red Cross Society Akongchun bang Diganta Borjuar atumta Chitongdon Jikunu অভাৱ অভিযোগক তেওঁলোকৰ কাৰণে মানে প্ৰথম যিবিলাকৰ গভৰ্ণমেণ্টে চৰকাৰে গৈ নোপোৱা কিন্তু ৰেড ক্ৰছ ছ'চাইটিয়ে আগতীয়াকৈ গৈ পায় তেওঁলোকে আৰু দুখীয়া পৰিয়ালবিলাকক সহায় কৰাৰ কাৰণে তেওঁলোকে সদায় চিন্তা চৰ্চা কৰে এনেধৰণৰ আঁচনি তেওঁলোকে প্ৰত্যেক বছৰলৈ অকল আজি বুলি নহয় আজি কাৰ্যসূচী বুলি নহয় এনেধৰণৰ কাৰ্যসূচী তেওঁলোকে মানে বেলেগ বেলেগৰ এৰিয়া কাৰ্বি আংলঙৰ বেলেগ এৰিয়া বেলেগ গাঁৱত তেওঁলোকৰ এনেকা বিতৰণ কৰা য'ত এৰিয়া তাত কাৰেণ্ট গৈ পোৱা নাই তেওঁলোকে সোলাৰ লেম্প তেওঁলোকক দিছে সোলাৰ লেম্প দি আছে য'ত তেওঁলোকৰ মানে মানুহে ঔষধ পাতি নাই তেওঁলোকৰ তাত বিনামূলীয়াকৈ ফ্ৰী মেডিচিন ডিষ্ট্ৰিবিউশ্যন কৰি আহে তুম MP একাই তুম সিৰণ পান Lalu kalau kamu kedak pi do pekar om nangkeli aja dengan hoilo wifi sistemnya apor ke sistem timur ontai kedat lapan part kami si rong asar tumpan kalau fuli pokok do kewantang do lah support kiron pon lah lo lalu ni tum Red Cross Society mana Indian Red Cross Society ke International Red Cross Society lah bahasa ang thun atau ang bom pen ang thun lo ni tum ke Karbenglong branch soan lo lalu ni tum ke lah lo Indian Red Cross Society Asaya ting pen niltum kisung ke boy hut pen cenglok non avura krema hut pen cenglok langit he hut niltum aba kapek hormu keron do non kangsam hut ke pe karom keron pulo tahala langit he hut niltum son tarpulin tum keron do je hem inglum elo pasi kurane tuar lo malong ling tu cara dim long kecepat chong adim khan pu tarpulin keron do Roshan Hanse report Karbenglong live All Party Hills Leader Conference Ingdeng hini amhangke thekarni alir alon pen katalon Punjab Hanpura Kedamtang ar koini phainar kheparni dongmuka kalong kachingwai parupon Mahamaya constituency ke paro dongmuka jengrong hangarong LP school hemalong APHLC TRP amai tumpen krungching sayamai parupon
APHLC tirikam amai phu Rajan Timong ahin pen kachiphaim phu pon amai long APHLC tiripi amai phu JI Kathar Kongchun bang Sarkiri dong pharatum pen danglok Legislative Assembly Committee pli lapen a constituency 3 pen sitami mai phu Kongchun bang pen danglok song asong jatum chitong don Hindi abang ini tu keciparai pun kena lo. Bang sohut APHLC amai phu JI Kathar pen kaninje ponatengke non linkan hinia phike nitumsi sarkar ingnilongji jongse nitum asarkar banglote kar benglong arlo kedo on inglong aso khaya phanke sarkar aboreng pipon erjipusi ningjepon ningkan isirai tim baningkan hinia phike nilitum election hot APHLC si highway popusi non ke klang lo alam lapen ke nilitum hailote tribe hill tribes atum aphan antuket tribes atum hill tribe jogali boro atum phantalo lat tribes atum phan anke nilitum sakori pilap Madu ahemten nalong setami osomar bangket ki do tuma phana bangke APHLC ahin pen nong AP ponji lapen laso angbong pen ki duk nai atoma phan henlo nilituk a sarkar pen voreng abar sai ki bipon chengje phansi nilituk chingwai ponlo jasemet asomar do otu edon apiso ta inut apenan ta inut lason pen osomar do otu bangkep sose latuma phan nilitum boxes award people lapen ke alang litum osomar du otom phan ke nili lapen ki duk otom phan ke priority aprang sinitum sakuri ki pijia aphan si nilitum pini perail Lasi nona bangke nilitum APHLC along pini garo arong asar lapen dimasa arong asar atum setami nang cepa ok donno la anchot kalisi inglong aso khai tin penta doreblo puta APHLC amai phu Kathar asang hopen ningje pontu arong asar tum gaumbura tum dimasa tum nang dun lo lapen garo ta do bodi garo ta do lo lasi non ke akaprek akhai tum anta nilitum long nang ki dun sai sel nang ki dun de ke akhai kaprek ka velu akhai tin benan itu melong dorep tu non ke inglong aso an ke tribe atup an ke dorep lo dong muka pen samsing inti karbeng long live lakha inko rapli Diopani constituency kaparlo upper Diopani moikang lekthea rongalong kesodet abangphi rimsika lekthepia phan jambeli NGO tumpen dowai daru kerap pajadamsi munit hijan angbong kaching honang thek chipaklang pon Keso kachilang movie penta thedung akisung chitong nang lason se moikang lekthe arongalong edon ke boydet ahem au sopi rimsika lekthepi alanglita keso kachilang movie dera joini penang an akisung chitong nang koklo rimsika lekthepi kidamtang ningkan ke thom arta hot pensi abang arjon bethe betha anda pang thek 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 ka phere meme areng ka chithar plung akisu cholong loklo halapu asar burata bangso bertheben sangte chuan lamjia jok sele chilangji sidami akhi adat kabe lapu amatsi aningkan ningkan kangthemta chichak nang lunno lapu an akisung ke boy ka chichak nang boma berta ke longpen jambeli NGO tu bangso au sopia hemalong humri damsi dowai daru imuvet pusidami kirapa jardamno lapen ke wangji lang arni an sidami un an pen cherap cheto dunji pusi kisung ke pho ahem to naphan ning pathe dikang halapu keso that also pai hin pentami kisunga porhut lapuson kachirap kacheto dun thekapot jambeli NGO domaphan suri akero pajapon langchi thingben subhas terang karbenglong live Karbenglong ardo radatum ki e karchahin kachepaduk ka vedera jok methang along ridok ko kapita an eom ke chojia phan penang an akisung chichak ponanglo methang jong se ki e karche chepaduk pon pulote ladak penta methang hemtonisia phan ke chepador ponon lason si bokajan ahavar dhansri alang roya kongmalom penang an han ared katiki atumdo lapen ki e karche mate sai katiki ahin kachepaduk pon kropena jok penang an aledopu chinisi abang putin sai katiki arat sai katiki ahin tengni ponpe bangso ahawar along chiri along liadang along hipia sai katiki pensi methang ahemton stami apiso aso chilana pon ilo
laki kadu kawita chini lapen kadu kawi akhai tumta jo sai de laki hakku hot penta do lapen karbi atuma khaya longke atumu nangdun creation pini nilitum han ke paklang ponji lake han katiki aputhak se nilitum paklang ponik po no nili gedo ka dak hanjang langso dhonsari akung along lo dak han bahari si han arid do bangso han arid lake hippie kopi apa sih hippie arid mate hippie nang beta nang tumphan ke pachini ma pulote hippie ke ilitum munita tomalong kaddo kawia khai tolong tame kichosai manda anutin da cho lapen anutin da nam lapen anutin da lapen claim labang suari atema hippie ke li karbi tumlong stame ako pen stame labang so hippie ke lapen hippie ka tiki laposon do atema hippie ahan lason hello je labang so ilitum ke kangmoy tachu kalangdang tachu jang thukalnu tachu lapen kipi tachu lapen upstame chome lapen ang paris stame non lamke la jang thu pen fry lote a chop sita chomi jola poson bangso hot sai katiki atom pen kapachini pona tengki chiri isi along lin pharo hinian liklonglong lapen hithi rupen batai ke thoman athi liklonglong pusi thandon tito apnar niki কিমান লগাইছে বেগুন খেতি 3 বিঘা লগাইছে আচ্ছা বেগুনৰ দাম এটা কেনেকা চলি আছে এতিয়া বৰ্তমান দামটো আকৌ আগত লকডাউন কাৰণে দাম আছিল এতিয়া 7 টকা কৰি বাঢ়ি আছে পাইকাৰী আচ্ছা আপোনাৰ এই খেতি লগোৱা সময়ত কেনেকা আপোনালোকে ব্যৱস্থা হয় ব্যৱস্থা মানে ইয়াতে আৰু ইউপি দিব লাগে পটাছ দিব লাগিব আপোনালোকৰ একবাৰ সিঙিলে মানে কিমান ওলাই একবাৰ সিঙিলে আপোনাৰ 6 কুইণ্টেল মান ওলাব 1 বিঘা 3 বিঘা lasi ovik mietum sitami nili kacharli do ole ko sonsi saika chutiki poma lapen theragrema puabang tengni detra lapen karbeng long autonomous council apan cholang lokabang tengni pondetra nita pinipen saika chutiki ahin chardi dun puabang matha ponasonte mesenji lasi hippie katiki pensutame nahok he aledo nanglitum claim lote ale longji lapen nanglitum ko cepat du kali longi labang lasi labang so hippie katiki aputhak nilitum jaseme nanglitum bhan ke paklang ardi ki pigla hanlo je hana khitis tame penang an tum ke claim atum ke do rep ason lo do lo si claim lo te chipaduk lo te ali longi asi nili nanglitum bhan ke paklang kangtung la hanlo bukajan pen nili anon terang karbiang long life kedamtang arkoi phanar keparni langhin MSC constituency kaparlo bangthong kepra hini aradatum methang asong chiosi BJP pidong amir arjanalong arahi pathedunlo MLA election nang leji dogdoga porhot rachari asongatum angbong armuwa phai kache sansarai kachingbai padopon bomlo lapuson porhot kedamtang arkoi phanar keparni langhin constituency long sitame bangthong kepra hini aradatum aphan BJP along kedengamai pangnipon BJP asai hemelong kapadopon bangso kedeng amailong langhin BJP mandal committee amaipu Sunil Kropensi mai chaphaimpu pon lapen aluhi sarpo aman pen HAD minister Sumronghang manpeng pen Karbenglong autonomous council Tarendra Brahma Barim Sarat Brahma pendanglok penang an BJP along kacharaptun abang phobang phetum chitongdon Maya long Jasimet BJP asongatum kechari kacharon kimi ang thek longsi longri arlo pregjama de malong BJP asongalongsi nang chingbedun bomlo pusi kachitongdun aluhi atum ningje pon গোটেই কাৰ্বি আংলঙৰ বড়ো সংগঠন সমূহে
গুৱাহাটীত গৈ কলাক্ষেত্ৰত এটা মাছ জইনিং প্ৰগ্ৰাম আছিলে তাত গৈ পেলাই বিজেপি অন্তৰ্ভুক্তি হ'ল জইন কৰিলে আমাৰ প্ৰায় ইয়াত বড়ো সংগঠন 9টামান আছে সেই 9টা সংগঠনৰ পৰা প্ৰায় 7টামান সংগঠনৰ ফালৰ পৰা গোটেইকেইটা তাত মুৰব্বীসকলে প্ৰেছিডেণ্ট কোনোবা সংগঠনৰ প্ৰেছিডেণ্ট কোনোবা ছেক্ৰেটাৰী কোনোবা সদস্য তেওঁলোকে একত্ৰিতভাৱে হৈ Langhenpen Sarpang Intikathar Karbeng Long Live. Tadi pini prime time berita kelopon sekang tonik lo domi thakmi kardom.